Baik Ibu, selamat pagi Ibu. Perkenalkan Ibu, saya perawat media yang bertugas pada pagi hari ini di ruangan rawat. Di sini Ibu, siapa nama Ibu? Baik Ibu, Ibu Putri ya. Di sini saya akan mengajari Ibu cara batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak dari saluran sistem pernapasan yang bertujuan agar sistem pernapasan Ibu lancar. Apakah Ibu bersedia? Baik Ibu, saya izin mencuci tangan dulu ya Ibu. Si batuk efektif, Ibu harus duduk tegak terlebih dahulu. Maaf ya Ibu, permisi. Apakah posisi Ibu sudah nyaman? Memberikan contoh tarik nafas secara perlahan ya Ibu. Tarik nafas Ibu melalui hidung, buang dari mulut ya Ibu. Lagi Ibu tarik nafas, tahan aja. Coba Ibu tarik nafas 3 kali, tahan 3 detik ya Ibu. Tarik nafas Ibu, 1, 2, 3, buang. Baik Ibu, bagaimana saluran pernapasannya? Apakah sudah lancar? Lancar, baik Ibu. Terima kasih.